Señora, mi ta kere ku si abo no sa goberná, si bo no sa ki bo ta bezig kuné, ta mihó bo hala un banda i laga avp bini i hasi lo bo trabou pa bo, pasobra bo no sa ki bo ta hasiendo. Loke ta tristo pa mira ku un señora ku a priminti pueblo ku e ta bai baha gasto, na e momento aki e mes ta koriendo un outo komand'é di 150 mil florin pa luna. Kimen einan bo no a baha gasto. Bo ta biaha manera kos ku bo ta bo ta traha riba cruise boat, pasobra a rato bo ta drenta port na Oranjestad, despues rato despues matende bo ta trobe den un otro pais. Si abonan kier baha gasto, bo por hasi esei pa baha gasto. Laga nos hopi kla, señora. Ora ku bosnan, ora COVID a dal, bosnan drenta den un mode di pániko, bo no a skucha ningun hende, bo a bai Hulanda, bai entregá e outonomia di pais aki, bo a entregá tur kos, bo a plaka bruto for di Hulanda, bo a malgastá e plaka aki, sin un base legal, sin lei, bo a gasta plaka i despues di momento aki mes bo ta kobrando e pueblo miónes i miónes di florin ku bo a parti pa bo hasi bo kampaña kuné. Bo a bin ku un fase kaminda bo a kometé froude, laga nos kla i achteraf parlamento a bai pasa lei ku tur e froude den kada dje kubrié, pero froude awor a kometé, bo a parti plaka diferente hende, bo a kore kampaña pisá i bruto. Anto awe si e medida tambe bisa pueblo tende ku e úniko excuus ku mi tin pa dal boso ku BBO na frontera i kaba di horka boso ta pasobra ku AVP ta den gobièrnu 6 aña pasá. Sorry, señora, ningun hende por kere e historia aki na mas. Pasobra si, kuando un hende honesto, lo bai atmití. Anto nos hopi kla, dia bo a bini den gobièrnu, bo a primintí ku bo no ta bini ku ningun medida, promé ku basta pa dal pueblo ku medida, nos awor bai oumentá e debe di Aruba. I Hulanda a permití asina tambe, bai fia plaka, gañando e pueblo, oh, no tin medida, no tin défisit grandi, AZV, etc. Despues ta ku e plaka, bo a fia demas. Ke men, laga nos hopi kla, pueblo. E señora aki, ningun dia so ta pasando e medida ku el a pasa awe, pasobra ku ta pa falta di AVP. No, e señora ku ta pasando e medida aki pasó nan ta haragan pa plaka, nan ta adikto di medida i mester sigui suta pueblo, ku pueblo pasobra el a bai fia plaka brutalmente for di Hulanda i no a kumpli ku e palabrashon ku el a hasi ku Hulanda, pasobra ku e palabrashon ku el a hasi Hulanda ku el a bini ku un reforma fiskal. Anto e no a bini ku reforma fiskal aki. Anto awor ku ta mira di forma mas ordinario, mas brutal, pa un ranka plaka fo'i bo saku. Ta tristo pa mira ku hende ta bai na frontera na momento ku bai kobra un BBO, un belasting op bedrijfsomzetten, siendo ku nos tur sa ku na frontera no tin ningun bedrijfsomzet, loke tin na frontera ta importashon. Anto si bo bisa pueblo tin esei invoerrechten, lo por ta pa komprondé e lógika di loke ta hasi, pero loke ta hasiendo awor ku un bestialidat bo ta hasiendo, pasobra bo ke hasi eigenlijk pa tax e pueblo, e hòmber chikitu, pero dor ku bo ta tax e hòmber grandi ta bisa, "Bo ta tax mi, bo ta duna mi extra gasto, mi ta bai pasa dòbel en dwars pa pueblo." Ke men, e idea ku bo ta bisa ku ora bo bai bati nos ku BBO na frontera, ku portanto nos no bai bestel kos mas via Amazon i kumpra akinan, mi ta kere ku esei ta bai traha averechts, pasobra loke bo ta hasiendo ta oumentando e cost of doing business Aruba, bo ta oumentando e gastonan pa pueblo i pa e komersiante, i na final di dia e úniko hende, so no abo, abo tambe gana plaka, e komersiante lo sigui tras su plaka, pasobra e no tin otro forma, hasi su business, anto pueblo lo bai sigui hoga di kantidat di medida ku bo ta tuma. Pero mi ta kere bo ta konsiente, no laga e señora aki i gobièrnu aki sigui engañá.